samskiptaörfileikar eru svo streituvaldandi. En streitan, hún er okkur svo mikilvæg. En það er mikilvægt að gera sig grein fyrir þetta lífsnauðsynlegt viðvörunar og viðbragðskerfi sem við verðum að hafa. Og rannsóknir hafa sýnt að það skiptir máli að óttast ekki streituna, skilja streituna og síðan er galdurinn að við erum að stjórna henni, hún á ekki stjórna okkur.